Welcome to Hornbill TV. Moi Lishin Cheste ase, etia Nagamese news junai dibo. Gideon Kithan koi kena 7-year-old guitarist ekjon olop din age de bacha bridal march laga rehearsal de guitar bajai thaki kena tai laga video bishi viral jaise. Instagram ekla de nohoile bi etu video 1 lakh opor views paise. Oto nishna Hornbill TV pra Gideon ke log paise aro tai kiman sal pra guitar baja shuru hoise aro kun tai laga inspiration ase utu khan hudise. Aibi details reporter Krikhe Sanyo ki hologode janibo. Olop din age de bacha ekjon la video bishi viral jaise. Itu video to ki la ase koile bacha ekjon guitar bajai na bridal march karne guitar bajai na ina manu bishi sa share kura la bi thakishe. Aru Instagram de hoile bi itu particular video to 1 lakh plus views paina ase. Bacha to mohan lo de ina itia ase to mohan tai ke huda hudi khan kuro tai kina tai la inspiration to kun ase aru tai guitar baja to kina shuru kurishe itu khan bi hudibo to. Tai ekla nohoi, Gideon Kithan ekla nohoi, hoile bi tai la ama bi mohan lo de ase, itu karne mohan details khan tai lo de janibo. First, can you please introduce yourself, which school you go to, aru apni la class? Hi, my name is Gideon Kithan. I am 7 years old. I study in Holotoli School, class 1. My hobby is playing guitar. So what made you start playing the guitar? I start playing guitar during lockdown. I watched my uncle playing guitar and he taught me how to play Twinkle Twinkle Little Star. How my guitar journey began. Okay. So Gideon, what's your aim in life? I want to become a rock star. Okay. And also the best guitarist in the world. Okay. To itu thakishe tai, his aim in life is to become the best guitarist in the world. Itu ekla hi nohoi hoile bi tai la parent, tai la ama ra mohan ke koa la hisab te hoile to school te hoile bi tai la teachers aru tai la friends khan sob bi tai ke rock star mati kushi nai huni paishe. Aru mohan itia to tai la ama lo de jabo aru tahan tai la ama lo de hudibo, being a mother tai la bacha to itu guitar baja to thik kina shuru kurishe itu bi hudibo. Gideon, he began to learn guitar after his dad passed away in the year 2020 when he was 5 years old. In order to fill the emptiness, the void in his life, we introduced guitar to him, and that's how he began to play the guitar for hours. He plays guitar most of the time, around 7 to 8 hours he plays in a day. And he enjoys playing. We don't force him to play guitar. The viral video was taken during the rehearsal for the bridal march by one of our videographer, and he posted on social media, and unexpectedly it went viral. People started commenting, they started sending good wishes, bright wishes for his future, and also saying that he is a very talented child at this young age. So itu thakishe mohan Gideon aru tai la ama ke kotha kura. Aru huni lua nishna tai itu tai guitar, tai la guitar baja la maria la journey to kitia shuru kurishe koile tai la baba ja piche de tai itu ine emptiness to feel kuro karne guitar baja la ase kuishe. Aru koa nishna behind every successful person there is a story koa nishna to ek din to tai bi successful hoile to aru itia bi ina viral ja nishna tai la khisa to itu thakishe. Itia karne iman ase, moi reporter ke Christino Keho with camera person Joy for Hornbill TV.